Bazı animelerdeki ses efektleri ağzıyla yapılır. Özellikle eski animelerde dövüş sesleri ya da grip yaratık sesleri doğrudan ses animeler tarafından ağzıyla yapılır. Örneğin One Piece'in Gum Gum'un o sesleri, Luffy'nin uzaması, şişmesi, lastik gibi gerilmesi gibi sesleri, çoğu efekti, Tanaka'nın kendi ses performansı, Attack on Titan'ın Titan sesleri çoğu zaman mikrofonsuz ve boğaz zorlayan tekniklerle yapılmıştır. Örneğin Eren'in Titan çığlıkları Yukaji tarafından mikrofon olmadan sahnede bağırılarak kaydedilmiş.